William Pettigrewna khuirāmi. Lamnā ngaleilila paokaphā hi rāzangda ishāvā Yar Haishuiwui wuklunglila paokaphā hi zangda Ha. Kathili ai. Zangda 1920 August li rikahik samphanga. Chiwui thili Jishu Khristawui paokaphā hi ishāvā, ishāwo ngarāwui wuklunglila rāzanghaoda, chungsang mamānda athum 12 kashunghaowa. Hi theida, non-Christian bingna rekha kharek, kachot kachāng kachungkha mida okthuiya. Chithālala, khangachee khikha maleila, pingmei pangmeida pao hāshoka. Varewui khangarān, awui wungram semkā khavai, non-Christian bingwui wuklungli, Vareshibing hili ngarumda mangasopam khavai, ayarli kasamma khavai, phaning ngasakhaowa. Chiwui thili, Vareshibingli kuichui apamli kasamma khavai ngarāna. Vareshibingwui ninglila ngateida pamkhangai leihaoda, SCO li non-Christian bingna kuichuili apam ngasakra kaji hiya ithum mapammara. Saikhor apam hili pam ngasakmilu da SCO li kapo eina mayāmihaowa. SCO na chithārala nathum lamlāng awungawui pattali ngarumda leihaokada, custom wui athishurda mayonmi phalungki kaji, kashar kahor khalei chiya mayonmi phalungra da tāmihaowa. Non-Christian bingna order akha shokluihaowa. Vareshibingna paokaphā hi ithumwui kayāngli rāmatui kala shimli rāzang kharaplaga leikasā chi kharāda serhaira. Ara khu khani hi ot saikorali akhana akhawui azingli mareingarokluimana. Church history pāraga shimpam milaga khiwuivang patta makhamei khala da chukmajiya. Makhali R. Achumhaowui thotchan kapā samphanga. Chiya R. Achumhaowui phasāli kachat kachi kachāhaoda doctor na yanglaga, thangkhali mile 3li lāngda mazatpaimara, chithākha ashee khamaro rāshokra da hānga. Richumhaona machuklaga iwui phasā yokpamlaga, or paokaphā hāshoklaga Tangkhul katonga Vareshi sāngasakra khala da chukmajilaga awui ningli paokaphā hi hāshoklaga Vareshi pao hāshoklaga Tangkhul katonga hi Vareshi sāngasakra da chukmajilaga awui ningli paokaphā hi hāshokra Vareshi sāngasakra da tuirep khuihaowa. Ana Richumhaoli rāhāngi chi, Richumhao, chatkha vātkha eina makupsangpaimana. Ngaironda maron maron kupkasang rārāsāra da vision li rāhāngi chi. Vision li hāngkahai athishurda Tangkhul katonga hi maron maron eina Vareshi sāda paokaphā khuisangda ara non-Christian tangkhamanga mirin maleimana. Sinā kasābingna khamathā sinā shokkhavai meili kharui thāda saikhor shimpam mithang patta ngarumda mamira kachāng shini non-Christian bingna kachot kachāng miluishit ngasaklaga 23 October 1923 li patta samphanghaowa. 23 October 1923 hiya non-Christian bingli khayuiya zimikshona, Independence Day na, saikorwui. Patta samkaphang zimikshowui eina awunga akhana akhawui azingli maleiluimana. 23 October 1923 wui eina chaklaga zingkum shākha kashungkida kachāng shini mang vātli. Wungnao mirin ngarānkhamiya ishā. Mamayara ngateida pamkhangasakli sakmeida khuikahai hi ithum saikorawui kaphaning makashung eina khayāna. Pata samkaphang zimiksho hiya. Zimikshona. Ishāvā, ishāwo ngarābingwui arong thingrong chi Jishu Khristana. Athumna, athum 12na Jishuwui aphangna. Jishu Khristawui aphangna. Aphangbingwui athei chi aja LBS ithumna. Kaphaning mavākashung langkahai hi mikumowui khangachāna. Pheokhami, chikhami, mashungkakhui hi Varivarāwui eina rai. Ina nitei hiwui laa kasāka. Hi kaji kasāwui eina ningkhān samkaphanga zimiksho lāka. Chieina ithumna hi mamaraimara, thakta khayui samkaphang mili sāhaoda Varivarāli sosa kaji hi pata samkaphang chieina awunga akhana awunga akhawui azingli maleila free eina kachichāwui sāran chi sālaga okathui samkaphang hi 23 October 1923 hina. Khanuithot, leikashi khanuithot. Ithum akha eina akha kha khokkha sāda katom ngaroklaga peace and unity leikasang ngasāngasaksa Jishuwui mingli. Amen. Right. Awoli ningshilāk haira, aman saklāk kahai tui, haokaphokli kathāda haophok, kala kathāda leili kajiwui maramli mathālāk eina ithumli phaichithei kahai vang Awoli latluishitda ringkaphā ningkashi mida lei. Awoli okpaimeiranu, kala Awomang machila, ram hili leida khaleiya khararnao, ithumna theiya, khararnaobingna hānga, khararnao leiakha ram hi rummei. Kha ithumwui ram hi, ithumwui khu hi, khararnao kachungkha maleithura. Khararnao kachungkha maleithura. Arui Awona ithumli pāchithei kahai, hāngchithei kahai chi thotchanna. Athum kathā maleisāsi jiakha ithum nganākhui khavai, ngathingkhui khavaila maleisāmara. Ithum khanuithot kala ram hili achon lut bingna kachichāwui ram ngatei ngateida ramsom sāzat haisālala nathumna ithum saikorali phaningungmilaga hithāda invite sākhami hiwui vang rimeikapta ningshiya, Varivarālila ningshiya, ram hiwui mibinglila ningshiya kaji hi ithum hāngchiphunda lei kho. Kala arui hili sākahai thotchan kala sāngarum kahai katonga chi phaninglaga, nganuilakha hili ithumwui mirin haokaphok phaningunglaga leishilāka. Kathākhala jilaga Sunday school jiakha hili haophoka, lairik ABC jiakha hili tamkaphokna. Thāda akha akha jilala arui hi katonga hi phaningunga, ithumwui ngalang kazār, kachichāwui zatkhangayi sākhangayi sāzatthuida maraiserhai kasā chila arui nganao zao eina phaninglaga ram hili leishilāka kaji hi hāngngaiya. Kala ina hithāda hāngchiphunngai Yolawui shong eina. Aja ishiwui Rokori Peace and Unity da hāngkahai hi, hithāda rāshokra khala jilaga, ram hili leikashi chi, aja centenary khamayon hi eina ngasoda leikashi chi yaotālaga chikharli peace and unity hi shokngasaksa kaji hi pongaiya. Kala chieina ngasoda ina pongaiya, aja achālakha awo ayibingna sākahai, ramsom phākhui kahaiya awo Haisuina achālakha i nganuilāk eina leidalei lakha, ari ina sheba sāmilaga ishi shim eina marak marakli ari rāngasopiya hili sheba sāda, chili ana hāngkahai ina arui chila i nganao zao eina phaningunga. He, Vare, leishingaroknaida meeting sālaga, revival service sālaga, kala mi akhashiwui kasak leilala ngachon khangarok chi leikashi hāngkhavai maleimada. Thāda marching sāshonshonlaga laa sālaga ot khangachonlila thāda thaklāk eina kupsangngarok yang, mapāngarokngaimana kaji hi ana ili khararchan chi hāngchitheichinga. Ringphānāya, hi achālakha aworongna ringsangkahaiwui athei chi, ithum aja hithāda Yolabingla ringphālāk eina kachichāwui ramsomli ngatei ngateida zatlala, kala kha hiwui mibingna pānda khalei hila hithāda ringphāda khalei kho, chieina ara ina pokhangai pava, khareli awo ngarāna ringsangkahai thāda, ajawui avāvabinglila